Pulen hambai belai wana masisa tini belai surprise suddenly seng 20 tarik je khana ni 20 tarik seng je central bai tagi jak khana seng joining program out lara bini bono seng digital joining khana bagai seng tini kaisa sini habana go seng kisa tini kop taklai muktamani khana bagai o jaga hotat kai suddenly sini tipra motha product kisuni je gunda mirok mafia rok tini hotat pai sini je asuk tonglai jaga sno je babe phai torchar khabi je babe refill pakia je babe pakia sini bike rok nog rok je babe sabai kalangka belai wana masisa obo haingkai dunia kesang tonglak tamkai jodi borok ma haikai tungkai tongkai sengbo bad dong mangnai borni प्रतिबाद seng प्रतिरोध khane bagai boni bagai angkoinai sini tiba hani joto je sini tipe worker jok joto reading de tamukai borok tini sajaya borok kengwa jagna sunu yakni tongka bon bagai seng tini kesang kesang sini khana je seng program ni bagai je seng tini koksap nago je koksap tonglai mani sini tipen vice president bin nago seng phai je koksap tong jaga tini tipa mathan gunda rok mafia rok orni YTM ni president Prasanto Debrma tai kengwa jagani mandai maikor oni phai seng bongno identify khakya seng bongni bagai seng affair bo khainai boni bagai seng koinai sini je TPM ni leaders rok norok strong ri khani bagai joto leaders rok strong ri seng boni प्रतिरोध ma khainai tamkai tini je babe sini bike sabai kalangka bike rok kisa footage khaide belai video rok khaide sini bike rok hari kengwa sabai kalangka tanki rok pura mark bajar rok je tire rok tani kalangka borok belai wana masin jama hakai jodi dofoi nang tongkai product kisun saja mumbai jodi dofano hakai debate khai tongkai product kisun saja ma jodi dofoi no jodi bosai tongkai khangkai tirba hawak kesang tonglak tep tung khanai boni bagai product kisun ang sanai nung stop khaide stop khayakai singomani प्रतिरोध nanani bagai ready tongnai tai ready ngai hambai jotono no